every word you say will follow you to the grave and every single day. Ennilega bara þegar að Palli tók þátt, það eiginlega fannst mér meðan það eitthvað skemmtilegasta sjónvarsframtak sem að ég hef séð. Þannig að ég held að gera stundum aðeins og margt í einu. Ég típan sem að keyra bílinn og tala síma og borða pulsa. Mest spilaða lagið í iPodunum myndi örugglega vera lag sem líka búið að vera lengst í iPodunum og heitir Space Between. Dave Matthews band. Það forfallinn aðdáandi Dave Matthews. Ég ætlaði nú eiginlega bara að vera tónlistamaður. Það svona fyrsta sem ég ætlaði mér. Ég held að reyndar að ég yrði gítarleikari, bassaleikari, en ekki söngvari. Þetta tekur náttúrulega allt rokki úr manni, sko, en það bara þarf oft ekki sorglega mynd, sko, til þess að maður klökkni. Ég trúi að töl, hérna á Íslandi. Og klálega bara frábærasta upplifin til marga ára. En Donington 95 minnum er svona það sem stendur kannski upp úr. Og að sjálfsögðu Rammstein í höllinni og sá það á bæðiskipti. Ég var heima á það. Stoltur Íslandi. Ekki það að ég sé með einhverja hluti sem að ég verð að vera með en ég alveg trúi alveg staðfast á karma. Það bara sannar sig alltaf aftur og aftur, kemur alltaf tilbaka. Yndislegt lag. Þar samt að vera að skipta. Diggi Lútiggi Lei situr átt sem svona eftirminnileg Eurovision flip. Gulllitu hérna kúrugastígulinn er bara einhvern veginn. Ég veit ekki af hverju ég man eftir þeim bara eins og ég sé þetta í gær. Ég er ættaður frá Noregi og Svíþjóð og Ísland. Þannig að ég er búinn að fá meldingum Eurovision party í þessum þremur löndum 2003. Þú tekur kannski mikið út úr gleði bankanum